Тивӗҫлӗ канӑва тухни кичемленсе лармаллине пӗлтермест. Кашни кунпа киленсе пурӑнмалла теҫҫӗ Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫӳрекенсем. Малалла унтан ӳкернӗ репортаж. Социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта ватӑ ҫынсем валли вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме хӑтлӑ майсем туса панӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта пӗр-пӗринпе хутшӑннисӗр пуҫне кулленех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Хӑйсене тимлӗх уйӑрни, кулленхи пурнӑҫпа пӗртан утма пулӑшни ватӑсене савӑнтарать. Уявра вара йӑлана кӗнӗ тӑрӑх юрӑ-ташӑ кӑмӑла ҫӗклет. Паянхи уяв питӗ-питӗ килӗшрӗ. Пурте килӗшӳллӗ, илемлӗ, пурте савӑнӑҫлӑ, пурин пичӗсем ҫинче те кулӑ, ӑшӑ сӑмахсем каланипе пурте савӑнса кӑна тӑраҫҫӗ. Малаллах те ҫавӑн пек уявсем пуласса шанса тӑратпӑр. Ватта сума сӑвакан хӑй те сумлӑ пулакан теҫҫӗ халӑхра. Ку ҫамрӑк ӑрӑвӑн тивӗҫӗ. Ятарлӑ центрсем пурри вара вӗсен пурнӑҫне илемлӗрех, кӑсӑклӑрах, туллирех тума пулӑшать. Центрти аслӑ ӑрури хастарсем спортпа та туслӑ, юрлама та, ташлама та ӑста. Театр пур пирӗн хамӑн. Ал ӗҫӗсене питӗ вӑйлӑ тӑваҫҫӗ. Бисерпа ӗҫлеҫҫӗ, тӑмпа ӗҫлеҫҫӗ, соленый тӑварлӑ тестопа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Вышивать тума та юратаҫҫӗ. Кайран вара хулара тӗрлӗрен мероприятисенче ҫавсене пӗтӗмпех туса кӑтартаҫҫӗ. Питӗ пултараҫҫӗ пирӗн паянхи ватӑ ҫынсем. Кӗмӗл ҫул пурнӑҫри ҫӗнӗ тапхӑр ҫеҫ. Вӑл мӗнлерех пулассине кашниех хӑй палӑртать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.